Lakwan na ka man ning sala, e ka lungkut, akung bara, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siknangan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siknangan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalam ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. At ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampon updated a detalye. Ding kekatamung seat number pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. At antimurin pu, pakisabi mi pung isulud yu la pung masalese ring kekayung face mask at face shields anggang mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a abak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di Engineer Peter Nepomuceno and family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adier David, Zenaida David, Dennis Gasias, Rosie Gasias, Lucia Dominic Gasias, Regina Marie Henson, Reese Henson, Jolly Henson, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Ryan Margox Calara, Zian Adriela Calara, Jotam Guerrero and family. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, lalung-lalu na kari Maria Cheryl Yao, Lucy Paras, Anthena Doronilla, Heidi Nidkorski, Beati Lemuel Guevara, Conrado Quizon Jr., Janet Miclat, Mary Ann Galapon, Raul de Guzman. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, karing pamilya at kakaluguran dang Among Noli, Among Meg, Among Mark, at Among Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, Lynn Colin Baluyot and family, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Nathaniel Gabriel Bustos, Niña Marie Ines Torno, Benedict Torno. For the successful board exam of Catherine Arago, Jitka Canlas. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Joy Espino and children, Marcelina Mamangun. For good health and protection of Imang Auring Between and family, Ricardo Ramirez Sr. and family, Alex and Lair Paras and family, Gabby and Julie Fabella and family, June, Mel and Abigail Ramirez, Edith and Adrian Gonzalez and family, Rose de Miguelio. For a peaceful and happy death of Raquel L. Ison. Para king malalagwang kapaldanan da di Helen San Pablo, Lawrence, Ricky Brillante, Father Alex Dizon, Father Mario Sol M. Gabriel, Imang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Gabriel Fabella Sr., Manuel Bautista, Gina Grabarski, Rosalie Swing, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Remy Olalia and family, Sharon and Ryan Garbo. Iyabe tala naman pu king misang pasalamat dari Mr. and Mrs. Ryan Calara, Zian Adriela Calara, Ryan Margox Calara. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Engineer Romeo Cacara, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Sr. Dizon, Lourdes Dizon, Susana Between, Mercedes Between, Alejandra Between, Godofredo Between, Eleanor Maldia, Policarpio Between, Roberto and Milagros Between, Raul Between, Ursulo and Magdalena Between, Jeremias Between, Francisco and Aurora Dizon, Antonio and Sisanando Dizon, Odilon Sr., Aurora Dizon, Marieta Raimundo, Clarissa Fabros, Roman and Epifania Dizon, Hermenegildo Dizon, Nemencia Dizon, Estrella Dizon, Jesus Maglalang, Adeluisa Rono, Alan Maglalang, Teresito Maglalang, Angel Dizon, Grace Werner Dizon, Mali As Dizon, Eusebia, Gloria, Rowan Ramirez, Dioscoro Sr. and Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Ner Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalbo, Manolo Dizon, Roman and Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Max Fabella, Raymunda Yagonia, Justiniano Manansala Sr., Almario and Magdalena Salta, Roberto Salta, Teresa Tuason de Guzman, Leon and Zosima Grabarski, Dominador and Milagros de Castro, Lola Marie de Castro, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Josefa, Alberto, Julio, Merlinda Gueco, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Lorenzana de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Romeo Dizon Bondoc, Melvin Alfonso, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Daisy David, Keith Jerome David, Ricardo and Demetria Pineda, soul nearest the gates of heaven, Manolito Gueco, Nicolasa and Carlito Pineda, Pablo Soriano, Carmen Soriano, Lilia Uy, Conrado, Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Carlito Peña, Cesar Mirasol, Javier Cabigting. Jose and Rosario Henson, poor souls in purgatory, Flora Sun, Francisco Sun, Elias de la Caza, Rafael de la Caza, Jose and Rosario Henson, Juanita Chua Cu, Leonida Salunga Laksamana, Geraldo Salunga David, Dennis Bello, Jesse Jose Bello, SPS Ezequiel and Felisa Santa Maria, Ligaya Jinko, Renato de Vera, Tomas Nadal, Juana Nadal, Rufino Nadal, Eusebio Nadal, Gertrudes David, Ricardo Bermudo, Venancio David, Florencio Manalo, Isabel Manalo, Eva Nuki, Macario de la Cruz, Jacinta de la Cruz, Severina de la Cruz, Rolando Lingat, Ruben Sarmiento, Ruben Sarmiento, Faustino Sunga, Francisco Sunga, Laura Lingat, Mauro Sunga, Prudencio Sunga, Ernesto Sunga, Gervasio Sunga, Alejandra Sunga, Emiliana Sunga, Avelina Ramil, Pedro Ramil Sr., Francisco Patio, Amado Guevara, Felipa Guevara, Bernardino Rey Guevara, Efren Maninang Jr., Africa Salenga, Edwino Salenga, Eusebia Alanigue, Saturnine Alanigue, Carmelino Alanigue, Robert Masangkay, Maria Torno, Luis Torno, Jun Torno, Albert Torno, Lourdes Manalo, Pelaya Manalo, Fernando Manalo, Apung Taring Manalo, Marcela Manalo, Erlinda and Fidel Sibug, Father Odon, Father de la Paz, Father Victoria, Ninoka Roncal, Juan Manulid Tornos, Guillerma Bale Mosinde, Elpidio Tornos, Leopoldo Tornos, Estela Malinaw, Nida Tornos, Jesusa Manulid, Rosario Bailey, Fortunato Mosinde, Rogelio Tornos, Adelina Tornos, Virginio Tornos, Hanilin Meriales, Richard Meriales, Memoy Tornos, Mercy Pineda, Lucy Pineda, Romeo Gilas, Herman Pineda, Rosita Pineda, Corazon Pineda, Maura Bermudo, Hipolita Bermudo, Orlando Bermudo, Felipe Aquino, Maria Caridad Aquino, Filipina Timbol, Narciso Yang, Rosario Yang, Gomer Yap Chua, Jaime Yap Chua, Chua Kinchi, Esperanza Yap Chua, Helen Yap Chua, Maria Chancho, Francisco Chancho, Elijah Sofia Magigad, Baby Emmanuel Magigad, Monchito Rodriguez, Prisciliano Lucia, Zosimo Montoya, Franz Ruiz Panlilio, Ponciano Ruiz, Abner Manalo, Imelda Lagman de la Peña, Edna Pangilinan, Elmo de la Peña, Jesus, Catalina, Rosbe, Rosalina, Juliano Pingul, Rani de Leon Fabros, Mamerto Bustamante, Conchita Bustamante, Edgardo Lagamayo, Melencio Pagcu, Anastasia Pagcu, Ricardo Pangilinan, Keiichi Nozaki, Angelo Salunga, Abelardo Rosal, Asuncion David Rosal, Eladio David Rosal, Abner David, Jose David Jr., Manolo David Jr., Adela Wong, Milton Wong, Armando Wong, Antonio Wong, Rosetta Bognot Wong, Johnny Ong Hay, Eleuterio Espino Sr., Catherine Almanza, Abehan Espino, Architect Edelberto Santos David, Jose David Sr., Juliana Santos David, Rodolfo Ilustre, Nen Tobias, Rufino Gutierrez, Pasio Bernardino, Benjamin Bernardino, Donata Mercedes, Amelia Mercado, Liding Mercado, Jaime Bunyag, Jesse Sico, Marivi Sico, Cipriano Sico, Rufina Pamindanan, Andres Pamindanan, Crisanto Pamindanan, Orlan Pamindanan, Gerardo Macabanti, Lorenzo Macabanti, Eduardo Macabanti, Pilar Laparasan, Alicia Brua, Sita Veroy, Arnold Busa, Amparo Busa, Felipe Busa, Virginia Busa, Dorothea Bechaida, Melvin Aison, Maria Lorena David, Renato David, Leoncia Bognot, Isidro Angeles, Adoracion Angeles, Benigno Angeles, Juanita Aison, Fidel Aison, Reynaldo Aison, Hernan Castañeda, Abelardo Salenga Sr., Filomena Salenga, Eduardo Ong, Maria Oca Ong, Matthew Drix Ong, Gia Bernardino, Filemon Licup, Christopher Licup, Apong Gracia, Jose, Catalino, Guana, Miguel Awi, Tita Magallanes, Materno, Maria Espiritu, Pastor Espiritu, Redentor Espiritu, Quintilio Briones, Florencia Briones, Jose Diogenes Briones, Zosimo Sr., Jovita de los Santos, Emma de los Santos, Florencia Ocampo, Nilo Ocampo, Mila Ocampo, Leonor Flores, Felicito Flores Sr., Jose Ocampo, Felicissima Alfredo Sarmiento, Francisco, Gelacia Ortega, Visitacion David, Segundo David, Saturnina Gabriel, Vilma David, Aureliano Rosal, Rosario Rosal, Rodolfo Rosal, Carl Edwin Waldorf, Betty Jane Waldorf, Michael Edwin Waldorf, Reynaldo San Pablo, Edgardo Pangilinan, Lourdes Nagyat Laquian, Ofelia Sarmiento, Benjamin Sarmiento, Roberto de la Cruz, Aurelio de la Cruz, Ludgarta de la Cruz, Victor Chu, Thomas Uy, Conchita Uy, Mark Claren Uy, Ricardo Uy, Melencio Uy, Benjamin Canlas, Perfecto Canlas, Eleuterio Canlas, Jesus Dizon, Yolanda de la Peña, Eterna Adarvi, Pablo Menenes, Norma Meneses, Margarita Pineda, Francisco Gamboa, Danico Ocampo, Irenea de Leon, Julian Bustillos, Joy Bustillos, Jennifer Bustillos, Eduardo Ocampo Jr., Victoria Ocampo, June Ocampo, Angelita David, Maria Cleof David, Amanda Pangilinan, Corazon and Brigido Ocampo, Francisco Tipay, Lourdes Sarabia, Manuel Sarabia, Jose Maria Roberto Sarabia, Carmen Orteza, Ernesto, Feliciano Aguas, Lourdes Gamboa, Orlando Gamboa, Orlando Gomba, Angela David, Faustino Sunga, Imelda de la Peña, Dionisio Arellano, Simeona Aguas, Maximo, Natalia Manaloto, Ann Menyosa, Juan de los Reyes, Marcelo, Elias Sarmiento, Hermianam, Raidis Sotuano, Chariza Joana de los Santos, Paulo Briones, Nancy de los Santos, Severino David, Leticia Narciso, Leticia Garcia, Benjamin Laksamana, Noel Loleng, Maria Loleng, Felicissima Messina, Casimina Flores, Melesio Flores, Gertrudes Palermo, Fernando Palermo Sr., Fe Palermo, Amanda Brancillo, Salustiano Anbrancillo, Terencio Anbrancillo, Corazon Anbrancillo, Crispina Culanibang, Benjamin Calanibang, Evelyn Calanibang, Rogelio de Feria, Matilde Tano, Eleno Borbon, Chenito Culanibang, Paquito Bejarasco, Edelfina Culanag, Alejandro Culanag, Celedonia Chopaco, Alejandro Chopaco, Angelito Chopaco, Dolores, Honey Darling, Sofronia Galapon Sr., Mauricio Elarmo, Shirley Berrias, Lydia Galapon, Sofronio Galapon Sr., Juana Longstreta, Wilfredo Fuentes, Wilburn Brooks, Mary Ann Galapon, Jose Concepcion, Faith Loren Pascua, Virgilio Ragondias, Moises Lamazares, Estrella Lamazares, Oscar Lamazares, Estelina Anderson, Ernesto Gieb, Richander Gueb, Amado Layug Calma, Nelia Nash, Jonah Nash, Soledad Plana, Attorney Jose Feliciano Sr., Ponciano Feliciano, Attorney Angelina Paras, Bartolome de Guzman, Seferino de Guzman, Felix Torres, Eleuterio Belen, Benjamin Isaac, Felisa Reynaldo, Nikki Agabon, Rina Dantes, Felipe Dantes, Hilaria Dantes, Alejandro Aison, Julieta Aison, Mario, Jesus Aison, Eduardo Aison Sr., Rosenda Aison, Pablo Aison, Perfecto Balyevar, Isabelo Balyevar, Gloria Balyevar, Luis Balyevar, Rustica Balyevar, Maria Balyevar, Salvacion Postrado, Ricky Balyevar, Ernesto Postrado, Cesar Tabara, Rosalinda Tabara, Nieves Roto, Bernardo, Rosalina Miguel, Mamerto Miguel, Rosalina Mendoza, Reese Vincent de Castro, Menen, Leticia Vitug, Efren Maninang Jr., Africa Salenga, Edwino Salenga, Rufina Capulong Ferreras, Jose, Guido, Ignacio, Silvestre, Jeffrey, Normita Balatbat, Rufina David Mercado Laksa, Santos and Rufina Laksa, Mercy Sundiam, Arsenio, Seferina, Araceli, Rayan, Eusebio, Agapita, Felipe Eleuteria, Eduardo Tulio, Cornelia de la Cruz, Virgilio de la Cruz, Welsita Aberejo, Augusto Pasion Hernandez, Ligaya Hernandez, Carmen Hernandez, Lorenzo Hernandez, Mercedes David, Isidro David, Emiliana Sapnu, Zane Adli Escoto, Raimundo Maxina, Juana Vicente, Herminio, Abelardo Fernandez, JP Dimalanta, Pedro Pangan Sr., Ryan Calara, Ofelia Pangan Bautista, Augusto Pangan, Remigio Cariño, Elijah Pangan, Osraldo Pangan, Lilia Pangan Reyes, Pompeo Perez, Belia Macapagal Perez, Christopher Perez, Lilia Galunza, Carlos Galunza Sr., Sofia Malyari, Marino Malyari, Luisa Giao, Jose Dimalanta Sr. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ngening aldo iti pagmasusyan tamu pu ing solemnidad da ring sablang banal. E ya mu pu araw na mga patay, ali pu araw na mga banal. All Saints' Day. Parangalan tala ding egana-ganang banal a atyu na king banua, kakilala tamu at e tamu kakilala, canonized and not canonized. Detang e me-canonized, mekad ila pu ring pengari tamu a meko na, minuna na, ding kapatad tamu, o kaya kamag-anak at kakaluguran. Parangalan tala at papangadi tamu pu karela. Inya pin sinabi ku na pun, simba kayu, ngaku, papangadi tamu karing banal. At e tamu pu papangadi karela pasaup, lalung-lalu na ngening panaun ning pandemya. At e tamu pu papasaup, nune let us imitate them. Apusan tala king karelang kabanalan, modelu tala, inspirasyun tala king bie tamu. At pota pung parangalan tala ring banal, ing katunayan ing parangalan tamu ing Dios. Bala da ring aliwang relihiyon, sasamban tala ring banal, ali pu, parangalan tala, at potang parangalan tala ing Dios, ya talaga ing parangalan tamu. It is a gift, ngana king first reading ngeni. Miligtas la, meging banal la, uli na ning Apung Ginu. Uli na ning Apung Ginu. Nya, ngana pin John chapter 14, verse 12, ing ninuman susuyu kanaku, nganang Jesus, parangalan ne ning Ibpa kung atyu banua. Ban kanita pu, lalu ta pang maging karapat-dapat mamie kapasalamatan at parangal karing banal at king Dios a miglalang kekatamu, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king malugud at mapamakalulung Dios. Ginung Jesus, ika mismu dinalan kang kasakitan para king kekaming kaligtasan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, pepakit mu ing lugud mu kekami inyang dinaun mu ing kekang sariling bie para kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, atularan da ka sana king kekang kabanalan, kalupa nang San Pablo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makatipun kami king lagyu ning Anak mu, anting metung a malating kawan king yatung maleparan, at anting metung a mainang tanda ning maliwakan a kapanayan. Ipaintulut mung ing bini ning bie alang angga, sibut ya't tumubu karing pusu mi, ba keng makapakiabe king e pasabing kekaldan ding miligtas. Kapamilatan ning Anak mu, ipakit mu kekami ing kasalpantayanan at kapanayan a lagpas king angganan niting yatu. At saupan mu kaming maglakbe painturu king kayarian ning ligaya. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang angel. Daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a angel, at dininan na lang upaya ning Dios bang manyira king yatu at king dayat malat. Ngana ning angel, E ye pa mu sisiran ing yatu, o ing dayat malat, o ring dutung, anggang e la mitatakan king kanuan ning talasuyu ning kekatamun Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan. 244,000, at ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita ikit ko ring tutung dakal a tau. E na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning tronu at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at ating tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan, Ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king tronu at king Kordero. At ding sablang angel a makatalakad makapadurut king tronu, ring makatua at ding apat a animal migsakablangan arapan ning tronu, at sinamba la king Dios. Ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing mangaintulid king kekatamun Dios king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, Ninu reting makaimalan a maputi at nu la menibatan? Pekibat ku keya, E ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu. Deti ngana kanaku, Ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig, pinipira at pepalto puti ing karelang imalan, king kapamilatan ding daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a kekayung kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawen yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na kataping kaluguran. Inya mayaus tamung anak na ning Dios, at king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu, e na kata akikilala, yapin ini, e ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na katamu ning Dios. Dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya, uling akit tamu ing keyang tune kaniwan. Inya, ing ninuman ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mekalukluk ne, linapit la kaya ring keyang alagad. Kaybat migmula yang migsalita at nganang tinuru karela, Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios. Uling miyabe la karing pagarian na ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapakumbaba, uling kamtan da ing pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikakasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig, pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau, at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyiran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mika maragul kayung ablas karin banua. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Palakpakan tala pu ring eganaganang banal a atyu la, atyu na la king ligaya banua. Migtagumpe na la king saup na at grasya na at pakalulu at lugud na ning Dios. Misan pu ating metung a pintor, atyu king Luneta, kanitang magaral ke seminaryo, pamisan-misan pupunta ke karin. On the spot, i-drawing ne pu, nung atin kang retratu, i-drawing ne, charcoal, ne? Mga 5 to 10 minutes, nakabilis ne pu kabiasnan. O neng ating linapit kaya, ala yang daralan a retratu. Malyari pu, ngana, kabang makalukluku, i-drawing yu ku, ngana. Malyari, ngana. So, linukluk ya pu ining lalaki, line of four ne. Kabang makalukluk ya, do-drawing ne. Makalukluk ya. After 30 minutes, meyari ya ining do-drawing na. Inya pung ipakit neng makanyan kaya, obat aliwa yang dinrawing na. Ing makalukluk, ya pin i Jesus, king trono na, ya ining papadrawing, makasiklaud ya, at lalawan ne ing makalukluk king trono. Kaybat na nita ating mapilan a tau. Ne pu? Kaybat ating metung a krus. Lawen neng makanyan, aliwa pu aku ini, ngana. Wene pu ing sinabi na, aliwa yaku ini, ngana. Nanung pekibat na ning pintor? Ngana, "That man is you." Itang makasiklaud, makalawe ketang makalukluk king trono, aliwa ika ing makalukluk, nune i Jesus, ya ing makalukluk. Ika ing makasiklaud, kaybat na nita, sasamba ka king Dios, luluguran me ing Dios, kaluguran me ing Dios, at kaluguran mu ring kaparang tau. Ining krus a akakit mu yapin, potang linugud ka, e malyaring e ka dumalan kasakitan. Ini ika ing makasiklaud, aliwa ika ing makalukluk. That is you, the man you could be, and the man you ought to be. Kailangan samba ka king Dios. Kailangan luguran me ing Dios a makalukluk. Nandin ika ing linukluk kabang do-drawing da ka. Pero e ku gewa ita. Ika ining makasiklaud. That man, this man is you, who could be and ought to be. Amen? Po? Kailangan itamu sasamba tamu, luguran taya ing Dios at ding kaparang tau. O ini pu ing pagmasusyan tamu ngeni, parangalan tara ring banal a atyu na king banua migtagumpe. At king mebasang first reading ampong ebanghelyo, metung pu ing ikit ku, ding linupig da, migtagumpe la, those who were persecuted. Balu yu pu ing first reading, the book of Revelation, makanyan la pung nung lawen mu ring karelang dates. Ing minunang diling sinulat karing ebanghelista ya pin i San Marcos, San Marco. Kadua pu i Saint Luke ampo i Saint Matthew, bandang year 85. Ing kang San Juan, ining sinulat king kapahayagan ya pin i San Juan. Kabang susulat do reni, there was persecution of the church. Manibat year 64, liligaligan da no ring Kristianos anggang year 313. Lawen yu na pu, kaluat. Linabas lang persecution ding minunang Kristiano. Inya pin pagmasdan yu keni, ngana, kanita ikit ko ring tutung dakal a tau, e na la abilang ning ninuman king karakal da, ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita, makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero, makaimala lang makaba at maputi, at atin lang tatalnan a palaspas. E pu wari ning Domingo de Ramos magdala tang palaspas. Ne? Ing palaspas, simbulu ne ning martyrdom. Nya deni martyrs la reni. Ding minunang peparangalan da, ding minunang peparangalanan ning Santa Iglesia, ila pin pu ding martir. Detang penasakit da, tinorture da, penyukul da, penasakit da, pemate ra. Ne pu? Kaybat ngana keni dauli, e pu, e ku kitang na ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan. Pekibat ku ngana, e ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu. Nanung sinabi na? Deti ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Migtagumpe la, sumagid na ning linupig da la, meging faithful la, meging tapat la kang Kristo. Ne pu? Inya pin ding minunang peparangalanan ning Santa Iglesia, ila pin ding martir. Anya potang daralan kong kasakitan, pangadi la, e ko susuku. Ngeni potang ing babai, daralan yang kasakitan, pauli ning asawa na, Father, e na usu ing martir-martir ngeni, ngana, martirwan mu nya mu, ngana. Usu pa murin pu, ne? Anya pin, there are two kinds of martyrdom, a bloody one and an unbloody. Nanu ing bloody? Ila pin pu retang pemate ra. Dinanak ing daya. They were persecuted. Uling kanita, ing Christianity bawal ya. Ne pu? Pero ring minunang Kristiano, meging matatag la, meging tapat la, mas buri da ing mate la kesa king isakwil da ing karelang kasalpantayanan. Nanu ing unbloody, e dinanak ing daya, pero meging martir la, ya pin pu itang aldo-aldo, kagising da neng abak, gagawan da na ing karelang obra king mipnung lugud at katapatan. E dinan na king daya, pero aldo-aldo gagawan mu ing obra mu king mipnung lugud, king mipnung kapibabatan. Nya pin i Saint Therese of the Child Jesus, itang The Little Way, ala ne man pung gewang maragul e. Ita mung lati-lati, just itang ordinary things, Saint Therese gewa na in an extraordinary way. Gawan mu ing ordinary in an extraordinary way. Nanu itang extraordinary? Do it with love. Do it with love. Do it for the love of God. E pu? O ita pu ing unbloody, e ya martyr i Saint Therese. Dakal a pung santu ampong santa, e naman meging martyr, e naman dinan na king dayang. Pero meging martir la, uling aldo-aldo gagampanan da ing karelang obra, misyun, king mipnung lugud, all for the greater glory of God. Nya pin pu itang ebanghelyo napun, luguran me ing Dios king mabilug mung pusu, kaladua, kaisipan, ampo pangsikanan. Nanu man ing gagawan mu, yabe me ing Dios. Amen. Yabe me ing Apung Ginu. Nung kayabe me ing Apung Ginu, e ka marine, mangurakut ka. Nung kayabe me ing Apung Ginu, e ka marine, mamirait ka. Bakit pu makapamirait la? Bakit makapangurakut la? Uling e re kayabe ing Apung Ginu. O ini pu ing kabanalan. E ta na kailangan munta keng aliwang bansa, ken mung pamilya yu, maging banal kayu. O ini pu, sinulat ko ring mapilan, to become a saint is our greatest triumph. To become a saint is our greatest triumph. And not to become one is our greatest tragedy. Istung e ka meging banal, o ita ing the greatest tragedy. Po? Ngana, be holy. Matthew chapter 5, verse 48. Nganang Jesus, "Be holy as your heavenly Father is holy." Maging banal kayu, maging ganap kayu, nung makananu yang banal, ganap, ing Ibpa kung atyu banua. It is a universal call. Universal call. E gana-gana. We are called to be holy. Martyrdom is a call for some, but holiness is a call for everybody. E naman e gana-gana maging martir, dumanak ing daya. It is a call for some, but holiness is a call for everyone. Po? Nya pin, adwa na ning Ginu tamu, tukian taya. Ding banal, e tala pu sasamban. Parangalan tala. So, ngening All Saints Day, parangalan tala pu ding banal. Papangadi tamu karela. E tala mu parangalan, nune papangadi tamu karela. Nya pin All Saints Day, kailangan sisimba tamu ngan e. Balamu Domingo. Bang kanita, parangalan tala. Kadua, bang kanita papangadi tamu. Katlu, ban kanita imitate tala. They are our models. They are our inspirations. Nya bibili no pu ning Santa Iglesia ren, ban kanita maging inspirasyun tala, ban kanita maging modelu tala. Nung ila, nganang Saint Ignatius of Loyola, tau la, meging banal la, aku tau ku, malyari kung maging banal. Oyta pu, bakit itamung Katoliko tilu ren, ba tamung papangadi, at ilapit da katamu kang Jesus kalupa ning Birhen Maria. Ban kanita, parangalan tala at maging inspirasyun tala ampong modelu tala king kekatamung bie. Ding eganaganang banal, All Saints Day, All Saints, ikayung atyu na king banua, ipanalangin yu kami, ikeng makipaglaban pa keti king yatu. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe da ring sablang santo, a makakilala karing kasakitan at kaligaligan da keti king yatu, manalangin tamu king Ginu, ban saupan na katamu. Nga tamu pung manalangin, meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para kareng milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ne sumulat, manalangin tamu para kareng milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para kareng milyun-milyun a taung alang doktol a manulung ne panulung agamit. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para kareng milyun-milyun a taung e miririnan matulid magsalita. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a e la mismu, e la sadyang Kristiano, manalangin tamu para kareng milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Miyabe-yabe king pamanalangin ngeni, kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu, manalangin tamu para karing kekatang kakaluguran at pakamalan a miyangu na bie. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kekami ing ligaya da ring santo, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngeni, pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya ing banal mung siudad, ing maligayang Jerusalem a kekaming Indu, makapadurut king kekang trono ding santo a kapatad mi, alang tuknang kakanta ra ing kapurian keka. Ing karelang ligaya kakatmuan da kang king tula, at ing pamakisamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, samantalang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagbuang makikit karela. Kambe ning maulagang kapulungan at ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming magkanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at pari, Father Meg, Father Mark, at Father Marvin, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. King katahimikan pu, iyapse ta la lagyu ding kaluguran tamung meyangu na bie. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayayakit karing kekang santo. Ike sanang mirarakayanan king tinape ning bie, kumapmu kami king lugud mu, at misadya para king tula ning kekang kayarian. A nung nu ya mabibie at magari i Jesus a Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Kanta taya pu ing Ginu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie ampong mengamate, pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu ampong lugud. Sinese mi ing pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ya ing buklud mi karela. Pasalamatan da ka king aldo iti, para karing sablang meyang na bie ming pipumpunan, pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya ring banal a meyang na bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Mariang Indu ning Dios, panalangin mu la. San Jose, Ibpang talaingat, panalangin mu la. San Juan a Talapaminyag, panalangin mu la. San Miguel, panalangin mu la. Banal a Anghel ning Dios, panalangin yu la. Santa Ana at San Joaquin, panalangin yu la. Ikayung banal a Apu at Ingkung, panalangin yu la. Santa Maria de la Cabeza at San Isidro Hortelano, panalangin yu la. Ikayung banal a miasawa, panalangin yu la. Santa Celi, San Luis Martin, panalangin yu la. At Santa Teresita ning Niño Jesus, panalangin yu la. Ikayung banal a pamilya, panalangin yu la. Santa Rita at Santa Diana Barreto Molla, panalangin yu la. Ikayung banal a ima, panalangin yu la. Santo Tomas More at San Manuel Morales, ipanalangin yu la. Ikayung banal a tata, panalangin yu la. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu la. Ikayung banal a miima, panalangin yu la. San Basilio Senior at San Basilio Magno, panalangin yu la. Ikayung banal a mitata, panalangin yu la. San Benito at Santa Escolastica, panalangin yu la. Ikayung banal a mikapatad, panalangin yu la. San Fernando at San Luis Ari, panalangin yu la. Ikayung banal a mikamag-anak, panalangin yu la. San Francisco at Santa Clara ning Assisi, panalangin yu la. Ikayung banal a mikaluguran, panalangin yu la. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, panalangin yu la. Ikayung banal a Pilipino, panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino at Santa Gertrudes, panalangin yu la. Ikayung patulunan ding maldang kaladua, panalangin yu la. Ikayung sablang banal ning Dios, panalangin yu la. Ginu, malunus ka. Ginu, ikabus mu kami. King sablang sakit at kapanandaman, Ginu, ikabus mu kami. King kakaluluan at masipit a pamangailangan, Ginu, ikabus mu kami. King kayalan masabal at pakamal, Ginu, ikabus mu kami. King alang anggang kamatayan, Ginu, ikabus mu kami. King alang kapiyadyan a kamatayan, Ginu, ikabus mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan na la sana ning sulu mung alang angga. Manatili la sa king katahimikan. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Atin ta pa pung misa, potang alas 9, potang gatpanapun alas 4 ning gatpanapun, ampo pa pung alas 6 na ning bengi, para kareta pang e pa mekasimba ne. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing istung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding forms king kawun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat, mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu kung siping mu, signan mu. E ka tatakut, e ka kakarung. Atyu kung siping mu, signan mu. Yarap da ka man king lupung, asbuk mu e mitiku, musera man patibul, e ka lumangut masilu, aku ing Ginu mu. Atyu kung siping mu, e ka tatakut, e ka kakarung. Atyu kung siping mu, signan mu. E ka tatakut, e ka kakarung. Atyu kung siping mu, signan mu. Sikan man ing tune ning angin, e ka manabu king bangin, manga